Ja, gdje si Zlato? Ovo je ovo. Vidi. Ove daj nam. Ovo je polako. Koko. Emma. Koko. Čekaj da stavimo malo da se igra. Viš kako se super ovdje. Ajmo opet na more. Vidi kako igramo na moru. Vidi. Ajde baci kamen. Baci. Evo tamo. A vidi ovako. Ali puzanje je zanimljivo. Koko. Kesa je fascinirana. Ružna kesa. To neće muti. To neće. Guma. Dođi ovamo u more, dođi. Ajde, daj, hvala. Baci. Bravo. Manja, pobedila, bravo. Pobedila. Manja, treba vidjeti. Dođi u more, dođi. Dođi ovdje da radimo. Sad ima, čekaj. Možeš da me izgledati? Brazil ima šestnice. Ja sam malo kao čekaj neka se vidi. Mama,